Na daw kaba 6, daw kaji 4, Shakawn Kungdawn 34, daw kaji 8, Esaia, Yawhan laika daw kaba 1 kaji 1, Esaia laika daw kaba 14 kaji 15, 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 3 kaw na 7. Dai naw hti jat majaw, 1 Korinhtu daw kaba 8 kaji 5 kaw na 4 ma, dai lam hte seng na tsun ta. Mana sha anhte mungga hti maw wa de na, nkau mi dum na re, chyai la bai anhte n madat shalai kau ga. Shinggyim masha na asak hkrung sa lam gaw, tsingdu zawn re nga re n rai mana. Rai timung, Yehowa e, nang chyawm gaw, htani htana agrin nga nga, 102 lang na Shakawn Kungdawn dai hta tsun ai. Na a mying ningsang mung, htani htana agrin nga ai. Mana ma tsun ai i, nama daw ngu na hte seng na le i, kaba aset set ti ni de nga re n rai. Ya nang gaw anhte yu wa she, nambat langai Karai Kasang ngu hpe anhte yu wa shaloi, htani htana hkrung nga ai Karai Kasang re. Karai Kasang a na asa asung shi dala, mashi mu. Shi gaw asa mung re na, asung mung re na, ngu mi gaw, yawng hkra hpe pai sai ngai wa re ngu ga re nga re. Lahkawng hta e, langai sha re yawng, Hpara shaje laga n nga yawng, Hpara shaje laga nga, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi daw du na re majaw, dai lam hpe naw tawn da na. Dai Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi nga tim langai sha re Karai Kasang hpe function n bung ai hku na, anhte hpe e htawng madun ai Karai Kasang re. Dai re majaw, nambat langai Karai Kasang hte seng na anhte Baptist hkam la gaw, htani htana hkrung nga nna, dai nambat 1. Lahkawng, langai sha rai nga ai. Masum, hpan madu asak daju Yehowa Karai Kasang re ai. Hpan madu asak daju ngu hta, nang ngai hpe sha hpan ai n re ai. Hpa mung n nga ai shara kaw nna, dinghta ga hte sumsing lamu hte e hpan tawn da Karai Kasang re ai. Dai majaw, hpan madu asak a na daju re ai. Da jang, atek gaw pwi nai kau du di, kadai hta re ai? Karai Kasang she re ai. Dai majaw, dai ni anhte htani htana asak, htani htana asak nga na pyaw la ai hte hkra ma, nambat 1 anhte myit dum na gaw, hpan madu asak daju Karai Kasang re. Nambat 4, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi masum rai timung, langai kasha re. သုံးပါးတဆူ ဖြစ်တော်မူထသော Dai masum re hpe e langai sha na tsun mayu gaw, Kawa Karai Kasang hku na hpan majang ai hte nang ngai anhte hpe e shalat jahpat tawn da ai. Nang ngai anhte yubak mara hta dau la na, nsin prang de, aw ngarai di de, palawng rai wa na kaw nna, kasha shingtai ngu ai hku na, shi htawng madun na, kaba la ai tsawra myit hpe e madun na, anhte hpe hkye moi hkrang shaw la. Wa Karai Kasang a kasha shingtai, dinghta mungkan ga ntsa na, shi a sasana magam bungli ngut ai hpang hta e, Yawhan a laika daw kaba 14 hpe myit e anhte hti gaw lawm ai n rai. Dai gaw, ya de Chyoi Pra Wenyi gaw lawm na ra. Daw du shaloi, nanhte hpe e, ngai tsun matsun da ni yawng hpe e, shadum jahprang ya na da, sharai shading ya na, bai na sharin achyin ya na, Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai lam pau ya ai wa hpe, ya dai ni nang ngai anhte Yesu hte rau i, Chyoi Pra Wenyi hte rau i, Chyoi Pra Wenyi, dai Chyoi Pra Wenyi gaw, Kawa Karai Kasang hte e, Kasha Madu Yesu Hkristu a na myit ra lam hpe e, anhte hpe e, shadum jahprang ya taw nga ai Wenyi hte rau. Dai majaw anhte hkalup ni kamsham ai gaw, Kawa, hpan da ai wa, Kasha, hkye la ai, Chyoi Pra ai Wenyi, anhte hpe Kawa Kasha a na myit ra hpe sharai shading ya Wenyi hpe dai ni anhte hkam ai. Dai Wenyi a lam pau ya hku na, htani htana sumsing lamu mungdan ngu de e, anhte hpe woi sa wa ai. Dai majaw mahkawn gaw anhte hkawn hkawn ai, Chyoi Pra Wenyi lam pau wa, Hkristan ni ya dai anhte lung hkan hkawn ga le i. Dai gaw Karai Kasang ngu yaw. Dai majaw Karai Kasang lam hpe tsun yang, htani htana hkrung nga ai wa re ai, langai sha re ai, hpan madu asak daju re ai, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai tim langai re ngu hpe anhte kam ga ai. Gai, Madu Yesu Hkristu.